Khezwo vha kona u pfana nga ipfi uri it was a lit weekend. Ho vha hu Phalaphala FM Tshivenḓa Music Awards 2024 hafha na Kalahari Waterfront. So nda ndi khou wela kha vhanangiwa nda dovha nda wela kha vhathu vha khou perform. So hafha ro bobela uri ri ite dzi rehearsals. Benz and make it dance, Uber JJ, Suzuka dance. Don't even pretend, cause your girlfriend will be running on my face. Need a big space, my G face. All the bitches will be sticking on me. Who you wanna, uko, tamba, ngali, number one, stana. Magic, I'm losing my terminal. And I sing for her, J Domino. Una situnga Bugatti like Oreo. Pasekanya sabrimbo. Round, round, round with them Nina. Fedha no mvura na zwigina. Ari mujia nilemela sa chidina. Ndampara nga dzipundu sa tshima. Benz and make a dance, I'm rolling a beam, Marichi Kodipina. Damn, we got your girl, Udina, Ambi Udita Chimuma. Damn, she that type of woman, Murau Hatondi Hacha Toto Huma. Benz and make a dance, I took your girl to SLA. Ndi khou tou zwi pfha uri ha dzi ḓo vhuya man khezwiḽa ri thoma ngo dzhena ra wana dzi starter. Muthu a tshimbila yeṱhe na na vhangana vhanga khe vhaḽa madzhita khe aḽa ane ri khou phusha Mr Tshifuḓi na coffee vha na o nakeleliwa o ambara wa black u khou flexiwa zwavhuḓi ah khezwiḽa vha Saman Muwini vha Tondi aka the B Town Mayor zwithu zwo vha zwi nṱha vhiwe a thi nyagi u zwifha as you can see ni khou zwi vhona uri munna uyu o vha kha ḽiṅwe ḽimudi nga heḽi ḓuvha ri busy hanefhaḽa ri khou vha confident naho ro ḓi tshuwa mara thabelo i re mbiluni ndi ya uri ndi tama u vhuya ndo wina murena and ndi zwithu zwine heḽi ḓuvha i zwo mbo ḓi itea ende nda wana uri na nṋe haiwa a thi a ḓivha na uri ndi file hani fhedzi i was all over the place ha nda vha ndi muthu wa khwinesa hey u khou sala boy ha mawoko wa nṱhesa i look like a superstar that i am ndo ri zwa khou vhonala uri hoyu munna ṋamusi o ṱoḓa u vha man of the match apa man of the moment and i was indeed i was so hafha ri khou ḓa kha red carpet ro to tshimbila zwavhuḓi ri ro grand entrance ri tshi khou fodiwa boom ha mbo ḓi itea hezwi vha pfe vhone mbilu yo no ḓi tshuwesa badi ri khou vhona vhaṅwe vha khou wina vhaṅwe dzi khou vha saa vhe ra vha ro lavhelela uri vha khou wina mara ha pfala hezwi. Phalaphala FM Tshivenḓa Music Awards vhanangiwa khela Best Collaboration Song Yemahu DJ featuring Claude wa Tshilidzi Raymond featuring Chris Bang Aninao Matoni featuring Romeo the Great White Wa Vhadzimu DJ Davik featuring Jelinka Ni Songo Mbaisa Newi featuring Minister Lufuno Livhuwani Yehova Phalaphala FM Tshivenḓa Music Awards. I'm scared. Fhedziha muwini washu ndi Vhatondi. Yo, I finally. So I'd like to thank my ancestors, my God, dzifene dzanga u konḓelela ora musi ri sa khou wina. Finally, ri khou wina khezi. Mbandeleni zwanḓa. Ndo livhuwa nga maanḓa Phalaphala FM o no ganedza zwo no kongo rali. Finally, I will so today. Ndo nga ndo zwi ḓivha uri ndi khou ḓo wina. So thank you so much people. A ri keep no support muzika wa Venḓa. Ndi khou livhuwa nga maanḓa. Ndo ri ndaa. Hei kha nnyi naa ha ro to tshi doba zwino excitement ni kho to i vhona I was smiling from ear to ear I was flexing it was a good feeling man I couldn't believe it I couldn't believe uri ndi nṋe nda vha ndo takala nga nḓila ya khamadzaho zwa zwino hafha mbilu yo no rula ri ri ana musi ra kona tshetshi ri right nṋe ndo takala nga maanḓa so it was a good day for me it was my day it was my year ha ho shumisiwa nga nḓila ya khamadzaho ndi kha ḓi ri kani kani nda mbo ḓi doba tsha vhuvhili best hip hop ndo ri Yo, a zwi tonga zwi khou zwa vhukuma. Yes. Ai, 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 ai. A thi na mafhungo so ndi khou tama u tou livhuwa Romeo the Great White mushumo na kha ulu luimbo. Phalaphala FM yo ri itela zwithu zwavhuḓi ri pandeleni zwanḓa songo shango. Ndo itela ya ḓuvha ṋamusi the most important thing. Can't say nṋe ndo sedza nda guma ndi tshi ṱoḓa lufuno ngo silana mafhungo ende hapfi ndi khombe dzi tshi vho to konḓa ndi tshi longa fhungo u wa mini u wa vhadzimu ndi ḓo kuḽa nayo ku 30k. Vhatondi no wana khe your best collaboration Yes, ma'am. song. Yes, ma'am. Ndi vhaṅwe vha vhaimbi vhane vha vhori ni a collaborate nga maanḓa. Ndi khou humbula ḽiṅwe ḓuvha nda ndi khou ḓa luimbo lwanga. Nda mbo ḓi vha ndi khou wana ndi na dzi collaboration dza vhathu vhanzhi vhanzhi vho yaho u fhambana. Ndi mini tshine tsha ni ita uri ni pfhe uri hu na maanḓa kha u shuma na vhaṅwe vhathu? Mutingati ndi tshithu tsha ndeme nga maanḓa zwi dovha zwa ita uri arali ndo shuma na LNSP vhatevheli vhawe vha ḓo fhedzisa vha khou ḓivha nṋe vhanga vha ḓivha vha ḓivha ene nga u ralo fhedzi na na talent i tea u sheriwa ngori vhathu ri ri ṋewa u fhambana so hezwo zwi tshi ṱangana zwi ita zwithu zwavhuḓi nga maanḓa so ya ndi believe kha hezwo nga maanḓa. Ri nga lavhelela mini u bva kha Vhatondi o no wanaho tshiphuga tsha Tshima 2024 nga ṅwaha wa 2025? U khou yo shumisiwa nga maanḓa I never gave up na murahu haningei khamusi ri sa thu tou wina but inspiration i ḓi dzula i hone so hezwi zwi ri ṱuṱuwedza uri khou shuma zwi ngomu so ri kha ḓi ya ri kha ḓi ḓa nga maanḓa kha ḓi yo shumiwa zwa vhukuma. Zwino ha hafhanoni zwi tshi ḓa kha muzika hu na zwiṅwe vho zwiswa vho zwine na khou ḓo ri ḓisela zwone? Ee, muzika u khou ḓa nga nḓila khamadzaho ndo ita a compilation ya 5 tracks dzo dzhaiva so December i a hu nga ḓo dzuliwa fhasi ri ḓa ri khou shuma na tshiṱuku so muzika u dzula u khou bikiwa ri aweli. Ri khou ni tamela mashudu Thero. Ndi khou livhuwa nga maanḓa. Ndi khou livhuwa nga maanḓa. Mutshilisi wa Phalaphala FM hu na tombo kheḽi ḽine hafhaḽa kha TikTok ḽo duma nga maanḓa. Heḽi tombo hezwi ḽo duma muṅwe na muṅwe u vha a khou.